Byenveni pour swiv Nouvel Spor ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal. Dan volleyball, dan lig dezyenm divizyon, lekip Sea Pearl in konn zot premye defet dan lig apre zot parkour nef rankont kot zot pa ti ankor perdi. Sete La Digue United ki'n fer tonbe sa lekip Sea Pearl ki preski dir fini ranport lig dezyenm divizyon. Pour lekip La Digue United, Sanmdi pase ti'n fer tonbe Trials 3 lo 0. Vi ki ler bann lekip sorti Praslin ek La Digue zot zwe de rankont, alors La Digue United ti'n donn randevou Sea Pearl, lekip apre nef rankont pa ti ankor perdi. An plis ki sa, depi Sanmdi pase, tit lig dezyenm divizyon ti'n preski dir fini ranporte, vi ki la sa lekip Sea Pearl ti'n fer tonbe lot favori sorti Praslin, Island Pearl. Alor dan lespri sa lekip, sete antre dan sa rankont avek en sel bi an tet, kontinyen avek lo menm not, menm parkour, savedir al pran sa match e reste lo lakours san okenn defet. Me La Digue United dan premye set konmans en zwe tre pros ziska 11 partou. Vedir sa rankont lig dezyenm divizyon ti'n promet serten keksoz. Sea Pearl avek serten zwer avek serten kalib tel ki Annie Apasami, Tania Solin, Anita Jacqueline, sirman i fer en pti pe lafors sa lekip. Me moman ki zwe La Digue United i mars pli byen, serten zwe fasil, zot devan 18 lo 15. Neseser regroupe la pour bann zwer lantrener Roy Dijoux, me ler pa ou zour, fer sa ki ou le. E sete atraver bon servis kaptenn Jolina Tirant, e la ti plis ki ase pour bat Sea Pearl, en set kot servis Tirant i kontribye bokou pour son lekip, e ler ki osi mank keksoz dan zwe defans Sea Pearl, La Digue United ti'n zis lo bon semen, kot la zot pran premye set 25 lo 20. 1 lo 0 dan dezyenm set, ler ki La Digue United i pran lavantaz 7-0, ti kler ki la Sea Pearl zot zwe ti anba lao, pourtan tit lig dezyenm divizyon ti avek preski dir sa lekip, zot ti merit pe zwe parey en sanpyon. Me la, La Digue United ki ti pe met pare pour selebrasyon le 15 Out, pa ti anvi ki keksoz i ganny gate, sirtou ler zot fer skor ariv 12 lo 7. Menm si divan 27 ti'n konmans soufle, sirman larantre pour al lapas ti'n konmans en pti pe difisil, me se lekip La Digue ki kapab mannye sa tre byen. Bloke partou la sa lekip Sea Pearl ki labitid zot zwe byen dan bann rankont, me Dimans pase kot Palais des Sports ti senpleman bat devan en La Digue United tre anform, ki ankor atraver servis Tirant pa kapab bare. La Digue pou ale e lo en bon zwe, zot fer sir ki la sa fwa si zot fer Sea Pearl tap dan dir menm dan sa dezyenm set, 25 lo 9, i dir tousel zot dominasyon. 2 lo 0, ler ou pran kont distans ki La Digue United ti'n arive dan sa rankont, ti napa okenn sans pour zot la larg keksoz e les Sea Pearl retourn dan zwe. An lot mo, Sea Pearl dan sa set ti pe mazinen ki la sans pour zot sov sa rankont lig, me ankor La Digue United i met keksoz byen dan sa trwazyenm set, 8 lo 2. E ler ki skor ti'n byen dan kote La Digue United dan sa trwazyenm set, ti annan menm dominasyon zwe sa lekip sorti La Digue, 13 lo 3. E deza la, toulede tan mor, lekip Sea Pearl ti'n fini ganny pran. Alor la, difisil vwar aprezan ki mannyer sa lekip Sea Pearl pou retourn dan zwe, ki sezon prosen san dout zot pou parmi bann zean dan volleyball fanm Sesel, ler zot pou dan lig premye divizyon. 16 lo 6, menm si alafen sa trwazyenm set, Sea Pearl i zis eseye ankor, zot pa pou kapab fer gran keksoz. La Digue reste byen dan zot zwe, se zot ki ti sa lekip pli solid, meyer dan tou departman, e pa ti drol pour vwar ankor trwazyenm set tonm byen pour zot, 25-14. Lekip La Digue United i vin premye lekip dan lig dezyenm divizyon pour sa sezon fer tonbe parkour Sea Pearl san okenn defet. Game li menm i pa'n en game fasil. Nou ti ekspekte nou ti pou vin ganny en pe challenge avek sa team, vi ki zot unbeaten parey ou kapab konnen. E, well, zisteman, mank koordine, nou'n konsyan ki nou pe fer, resepsyon in marse, servis in marse, nou pa'n gard bokou servis, e nou'n fer lesansyel, e nou'n about raport sa viktwar. En pti pe sezon mannyer i ete pour zot? Well, nou pozisyon i pa move pour le moman. E i reste ankor match. E mon krwar si nou kontinyen avek sa lelan, nou a kapab fer en pti pe pli mye, nou ava mont en pti pe pli o lo klasman. I en pe for, dan lesans, be selman lozik volleyball, si ou pe zwe game, resepsyon pa pe marse, servis pa pe marse, nanryen pa pe marse, so in the end, nou napa en game. So nou'n perdi, ki enportan. So i montre nou pour dir nou annan en pe travay pour fer, akoz nou unbeaten ziska la. Kot nou ti pou al mazinen pour dir nou pou al ganny bate 3-0 avek La Digue, La Digue in zwe en bon game. So letan ou pe gete, nou'n ganny bate senpleman akoz nou resepsyon pa'n zanmen arive, nou pa'n kapab fer nou latak, nou pa'n kapab fer nou game, e La Digue in kapab fer son game, trwa kar boul nou pe donn zot free ball, e konsekans nou bezwen aksepte. Zisteman, zot se pa menm favori pour tit lig la, mannyer i ete? Anyway, pour le moman, kanmenm nou'n perdi 3-0, nou ankor still. Lig in fini garanti letan mon pe gete. Akoz nou diferans skor konpare ek bann larestan lekip, mon krwar dezyenm i lekip Valley sorti Praslin. So nou'n fer nou louvraz en pe boner konmansman lig. Selman St Paul, letan nou ti ouver sa lannen, target ki coach ti donn nou, ti dir nou sorti trwazyenm. Be selman pour le moman i pe al byen, byen kontan. Pour en premye konmansman, en tim travayer Sebro avek de trwa dimoun deor ki annan leksperyans volleyball. Nou pa pe mal ale. Mon byen kontan. Mersi. Nou prosen size i chess, se Derricka Figaro ek Regine Santillan ki gran venker konpetisyon Saint Louis Open pour 2019. Dan konpetisyon Sanmdi pase ki ti fer kot Sant Kominoter Saint Louis, ti annan en ventenn zwer ki ti'n rann lapel, e la ti osi annan konpetisyon junior lo trwa nivo kategori. Meyer zwer junior ti Praslinois Steven Dodin ek Roy Chamougal. Konpetisyon Saint Louis Open pour bann kategori ouver, ki konpri bann adilt, ti deroul lo senk round. Zot konpetisyon ti deroul lo Swiss Robin System. Sis adilt ti lager pour sa tit sanpyon. Lo kote bann zonm, Regine Santillan ti dominan pour fini avek 4.5 pwen. I ti'n bat Raja Ganesan Ramachandran, ki li i ti termin dezyenm lo 2.5 pwen. Robin Bonne, li ti termin trwazyenm. The competition today, the tournament is very tough. We have a very good players in Seychelles, and I had a time where I was about to lose in the middle game, but I was able to recover in the end game. So all the games, all the players are really good. So it was a tough game also. Is it your first tournament? I have been playing in the tournament in Seychelles, but this is my first time to win the competition though. Pour bann fanm, Derricka Figaro ti sanpyon avek en total 3 pwen apre senk round. Jeanne d'Arc Abel ti dan dezyenm pozisyon lo 2 pwen e Rachel Waro ti sorti trwazyenm avek zis 1 pwen. Me bann pli zoli performans tournwa Saint Louis Open sa lannen ti dan bann kategori junior, sirtou Steven Dodin ki ti dan kategori anba 12 an, i enn bann Praslinois ki ti'n vin partisip dan sa tournwa chess. Sa etidyan SN ti fini sanpyon lo 6.5 pwen. Avek son bon performans, Steven Dodin ti osi ranport pri pour meyer zwer junior apre skor plis pwen. Dezyenm pozisyon ti al pour Mohamed Alfan avek 5 pwen apre set round. Trwazyenm ti Rishan Bastien lo 3.5 pwen. Kwa ki pe pous ou fer zwe chess? Akoz mon tonton ti, letan mon ti war li pe zwe, mon ti war sa vreman gou. Prezan la, letan mon ale, mon zwe, i osi tou in ed mwan. Konpetisyon mannyer ti ete? Mon ti war li ase oke, mwan. Mon tonton ki'n ed mwan, ki pou pous mwan, epi mon manman, mon papa, epi annan mon marenn osi tou. Ou kontinyen dan chess la? Wi. Touzour kategori anba 12 an, me pour bann fiy, Roy Chamougal ti gran venker avek 5.5 pwen, i ti'n bat Elisha Dufresne ki ti termin lo 3.5 pwen dan dezyenm pozisyon e Kiera Albert ti lo 3 pwen dan trwazyenm plas. Roy Chamougal ti osi fini konman meyer zwer junior pour bann fiy. Konmsi ti gou, ler premye fwa konmsi mon ti vini, pe gete konmsi mon ti war de trwa manrmay konmsi en pe for, ti krwar konmsi mon ti pou perdi. Kontan ou gannyen final? Wi, mon kontan. Pour kategori mwens 10 an, sanpyon pour bann garson ti Tarun Balaji avek 3 pwen, me pli zenn zwer dan sa konpetisyon Chess Saint Louis Open ti Cora Albert, aze selman 6 an, i ti ganny deklare venker pour bann fiy san okenn pwen. Ki fer ou enterese dan chess? Miss. Ti gou konpetisyon? Koman? Konpetisyon ti gou? Wi. Kontan ou'n gannyen? Wi. Ti pa ti difisil? Wi. It was a pretty tough competition, but I tried my best. Okay. What kind of techniques did you use? The four move checkmate and the ending checkmate. Dan kategori pour bann zwer anba 16 an, lo kote garson, Harish Pillay ti pli for pour termin premye lo 6 pwen, i ti'n bat Ludovic Nouris par 1 pwen e li ti dezyenm. E trwazyenm ti Mario Chopi avek 3.5 pwen. I faced a lot of challenger opponents, and it was a good experience facing all of them and winning. It was a nice experience. Yeah, I did. For like 2 days, I did train online, and I faced a lot of players from overseas and online, and I managed to win, and I managed to prepare myself, looking at many tactics and strategies. Apre, lo kote bann fiy, ti annan zis Amy Marie avek 4 pwen konman sanpyon. Konpetisyon ti en pe tough, but selman at the end, mon'n kapab reisi pour mwan sorti premye. Bann teknik ou'n servi la? Mon'n servi checkmate kat move. Apre, mon'n devlop tou mon bann pyes lo mon board. Ankor konpetisyon chess ki ou pe targete sa lannen? Wi, mon pou vin ankor mwan, selman mon target se pour ariv Olimpiad. E pour kontinyen, bann atlet ki ti ranport meday dan 10yenm Zwe de Zil ki ti fer Moris pou resevwar zot pri larzan demen. Sa pou dan en seremoni ki pou fer kot Sant Konferans Enternasyonal e pou konmanse 5 er apremidi. Akote bann atlet, i osi annan bann lantrener ki pou osi ganny rekonpanse. Ebyen, tenis, in anmenn nou alafen Nouvel Spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv.